Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева, сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Иван Яковлев проспектне малалла юсаҫҫӗ, ҫак тапхӑрта транспорта кӗртмӗҫ унта. Елчӗк районӗнчи Труд хуҫалӑхра тӑрӑшакансем вырма вӑхӑтӗнче те спорт пирки манмаҫҫӗ. Чӑваш спортсменӗ Европӑри ветерансен вӑййисенче палӑрнӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансен 44 проценчӗ сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырать. Ҫакӑ Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран 5% ытларах. Апла пулин те ҫакӑ лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Кӑтартӑва 55 процента ҫитермелли пирки республикӑри Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Раҫҫей командисене пӗлтӗр 183 чӑваш спортсменне кӗртнӗ. Малтанхи ҫулпа илсен 9 ҫын ытларах. 3400 ытла спортсмен хӑйсен вӑйне республика тулашӗнчи ӑмӑртусенче тӗрӗсленӗ. Чӑвашсен пухмачӗ 133 медальпе тулнӑ. Чи пӗлтерӗшли вара Лана Прусаковӑпа Татьяна Акимова хӗллехи Олимп вӑййисене хутшӑнни. Ҫулталӑкӗпе Чӑваш Енре тӗрлӗ шайри 435 ӑмӑрту йӗркеленӗ. Ҫакӑ ҫынсене спорта явӑҫтарма май парать. ГТО тӗрӗслени нумай ҫынна пӗрлештерет. 134 000 ҫын ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррине ҫирӗплетсе норматив тултарнӑ. Кунта ҫакна асӑнса хӑвармалла. Ытларахӑшӗ шкул ачисемпе студентсем. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисемпе ӗҫлекенсем сайрарах пулни пӑшӑрхантарать Михаил Богаратов министра. Ҫавӑнпах ӗнтӗ вӑл ӑмӑртусене ытларах пенсионерсем пурӑнакан тата ӗҫлекенсемшӗн меллӗ вырӑнсенче ирттерме сӗнчӗ. Ҫивӗч ыйтусем тата та пур. Тренерсен йышӗнче ытларах аслӑ ӑрурисем. Ялсенче ҫакӑ пушшех те курӑнать. Республикӑри спорт министрӗ ҫамрӑк тренерсене укҫан хавхалантарма ыйтрӗ. Наци проекчӗпе республикӑна спорт енӗпе ҫеҫ ҫывӑх ҫулсенче 500 ытла миллион тенкӗ килмелле. Унсӑр пуҫне республика хыснинчен те спорта аталантарма 24 миллион тенкӗ пӑхса хӑвараҫҫӗ. Ҫакӑ спорт керменӗсем ҫӗклеме, эппин тата та ытларах ҫынна спорта явӑҫтарма май памалла. Кӑҫал ку проектпа Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗ ҫумӗнче хоккей центрне хӑпартаҫҫӗ. Вӑл хӑйӗн алӑкне ҫитес ҫул уҫмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев. Чӑваш Енре 19 000 ытла гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене ҫулнӑ. Ҫакӑ пӗлтӗрхи кӑтартуран палӑрмаллах сахал. Иртнӗ ҫул 94 000 ытла гектара вӑя кӗртнӗ. Вырма пуҫланӑранпах ҫанталӑк уяртманни чӑрмав кӳрет. Паянлӑха 51 000 ытла тонна тӗш тырӑ пӳлмене кӗнӗ. Тухӑҫлӑхӗ пӗлтӗрхинчен лайӑхрах. Гектартан вӑтамран 27 центнер ҫурӑ тухать. Вӑрнар, Ҫӗрпӳ, Патӑрьел, Елчӗк районӗсенче вӑтам тухӑҫ 30 центнертан та иртет. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Елчӗксем паянлӑха чи нумай ҫапса тӗшӗлекенсем. Районти хуҫалӑхсен пӳлмисене 10 000 ытла тонна ылтӑн пӗрчӗ кӗнӗ. Вӗсем хыҫҫӑнах Ҫӗрпӳсемпе Муркашсем хӑвалаҫҫӗ. Ҫумӑр ҫусах тӑни кал-кал ӗҫлеме май памасть. Ҫав вӑхӑтрах пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен тухӑҫлӑхӗ иртнӗ ҫулхинчен самай пысӑк. Вырма вӑхӑтӗнче кӗрхисене акасси пирки те шухӑшламалла. Хальлӗхе хуҫалӑхсенче 63 000 гектар ҫӗр хатӗрленӗ. Канаш, Етӗрне, Ҫӗрпӳ, Пӑрачкав районӗсенче ҫакна 80% ытла пурнӑҫланӑ. Республикипе 105 000 майлӑ гектар ҫинче кӗраки ирттерме палӑртаҫҫӗ. Канаш тата Куславкка районӗсенче ку ӗҫе пуҫӑнса 220 ытла гектар вӑя кӗртнӗ. Улатӑр районӗнче 300 гектар ҫинче кӗрхи рапс акнӑ. Ҫӗрулмипе паянлӑха 8 районта ӗҫлеҫҫӗ. 110 ытла гектартан пухнӑ ӑна. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра 33 гектар ҫеҫ парӑнтарнӑ. Тухӑҫлӑхӗ пӗлтӗрхинчен пысӑк, 232 центнер ытла. Ӗҫ коллективӗсен улттӑмӗш спартакиадинче Елчӗк районӗнчи Труд хуҫалӑхра тӑрӑшакансем темиҫе спорт тӗсӗнче харӑсах малти вырӑнсем йышӑнма пултарнӑ. Мӗнле майпа ӗҫре те спортра та ӗлкӗрсе пыма пулать? Тупсӑмне шырама пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хуҫалӑха ҫитсе килчӗ. Хирти комбайнсене тинӗсри карапсемпе танлаштарма пулать. Техника шӑв-шавӗ ир пуҫласа каҫченех татӑлма пӗлмест. Эльза Германова агроном кашни саманта сӑнаса пӗлсе тӑрать. Акӑ хальхинче те эпир ҫитнӗ тӗле комбайн кабининчен тухрӗ вӑл. Вӑтамран пирӗн хуҫалӑхра пурӗ 1361 гектар шутланса тӑрать пулсан, пирӗн пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурисене кӑҫалхи вырма ӗҫӗнче 641 гектар ҫинче пуҫтарса илмелле. Вӑл шутран пирӗн 295 гектар тулӑ тата 319 гектар урпа. Халь юлашки вӑхӑтра эпир мӗн пур урпа уйӗ ҫинче ӗҫлетпӗр ӗнтӗ, юлашки гектарсем ҫинче ӗҫлеп. Иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсан мӗн урожайность чӑнах та ытларах темелле, но мӗн тӗрлӗ уй тӗрлӗ парать. Кунта, например, ку уй пирӗн пит темле чаплах пулмарӗ, тепӗр саккӑрмӗш мӗнре полерех эпир 42 гектар, ой, 42 центнер патанлашрӗ пирӗн вӑтам тухӑҫ ӗнтӗ. Паян Труд хуҫалӑх ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхне пӗрлешӳре вӑй хуракансенче кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӗҫре кӑна мар, спортра та туслӑ коллектива хавхалантарса пыраҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра волейболла выляҫҫӗ, Улӑп бассейна ҫӳреҫҫӗ. Ӑмӑртусене те яланах тулли кӑмӑлпа хутшӑнаҫҫӗ. Хутшӑнаҫҫӗ ҫеҫ мар, малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Нумай пулмасть эпир улттӑмӗш спартакиадӑна хутшӑннӑччӗ. Ӗҫ коллективӗсен спартакиадине. Миҫе команда пулнӑ-ха унта, миҫе? Унта 20 команда хутшӑннӑ ӗнтӗ. Ҫав 20 команда хушшинче эпир тӑваттӑмӗш вырӑна тухма пултартӑмӑр. Ҫавӑн пекех палӑртса хӑварма лайӑх. Эпир тӑхӑр енлӗ ӑмӑртуран тӑваттӑшӗнче ҫӗнтерме пултартӑмӑр. Ялти спорт вӑл коллектив пуҫлӑхӗнчен килет, конечно. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче хӑй те спортсмен пулнӑ, халь те вӑл спорт ҫине тимлӗх уйӑрать. Ҫавӑнпа вӑл ҫак ҫитӗнӳсене тума пултараҫҫӗ ӗнтӗ ҫак коллективсем. ГТО енӗпе те вӗсене ҫитекенни ҫук хальлӗхе. Акӑ Наталья Матросовӑна илер. Армрестлинг енӗпе вӑл пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Апла пулсан республикӑри чи вӑйлӑ алӑллӑ хӗрарӑм Елчӗкри Труд хуҫалӑхра тӑрӑшать. Хам профессипе эпӗ техник-осеменатор хуҫалӑхра пулса ӗҫлеп. Тата халь 1 августран заведующий фермой. Дополнительно пулӑшатпӑр ӗнтӗ. Ун паян хирте апат ҫитерме пулӑшатпӑр халь, ҫавӑн пек ҫӳретпӗр. Кӑшта пулӑшмалла, ҫавӑнта каятпӑр. Ӗҫе тиркес йӑла ҫук. Елчӗксен пӗр-пӗрне ӑнланса, килӗштерсе тӑрӑшсан ҫеҫ ҫитӗнӳсем тума пуласса лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫамрӑксене те ҫакна хӑйсен ырӑ тӗслӗхӗпе вӗрентсе пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Шупашкарти Иван Яковлев проспекчӗн реконструкцин иккӗмӗш тапхӑрӗ пуҫланать. Тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнчен пуҫласа Канаш ҫулӗ патне ҫитиччен ҫула сарма палӑртнӑ. Малашне кунта ултӑ йӗр пулӗ. Унсӑр пуҫне хӗррипе тротуарсем тӑвӗҫ, шыв юххисем, ҫутӑ юписем вырнаҫтарӗҫ. Ҫула сарнӑ май коммуникацисене те куҫармалла. Ҫавӑнпа ӗҫсем ҫитес ҫулчченех пырӗҫ. Халӗ ҫул ҫине вӑхӑтлӑх паллӑсем вырнаҫтараҫҫӗ. Строительство материалӗсемпе техника кӳрсе килеҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен вара транспорта кӗме чарӗҫ. Кӑҫалхи раштав уйӑхӗн 20-мӗшӗччен строительсем ӗҫлекен лаптӑка машинӑсене кӗртмӗҫ. Троллейбуссем ҫеҫ хӑйсен маршрутне улӑштармӗҫ. Паян ҫӗрле Шупашкарта татах ҫулсене хупӗҫ. Ку техника парачӗн репетици иртнипе ҫыхӑннӑ. Бабушкин тӑкӑрлӑкӗпе Чапаев скверӗнчен Карл Маркс урамӗ таран Ленин проспекчӗпе, Президент бульварӗнчен Энгельс урамӗччен Дзержинский урамӗпе, Карл Маркс, Воробьев композиторсен урамӗсемпе, Петров урамӗнчен Энгельс урамӗччен Николаев урамӗпе, Петров урамӗпе, Президент бульварӗнчен пуҫласа Энгельс урамӗпе хӗресленнӗ таран Гагарин урамӗпе ҫур ҫӗртен иккӗччен машинӑсене ҫӳреттермӗҫ. Ҫамрӑксен театрӗ хӑйӗн спектаклӗсемпе ялсенчи клубсене, ача сачӗсемпе шкулсене час-часах тухса ҫӳрет. Халӗ гастрольсем хӑтлӑрах та пулӗҫ. Театра ҫӗнӗ автобус пачӗҫ. Ҫамрӑксен театрӗ ҫуллахи отпуск хыҫҫӑн ӗҫе пикенчӗ. Ҫак пухура ҫитес сезонти плансемпе паллаштарнӑ хыҫҫӑнах хӗрӳ ӗҫ пуҫланӗ. Режиссерсемпе артистсемшӗн, художниксемпе ҫӗвӗҫсемшӗн ҫеҫ мар, кунта вӑй хуракан строительсемшӗн те. Театр кӗрлесе ӗҫ пырать. Питӗ пысӑк ремонтсем пыраҫҫӗ паян. Сценӑсене улӑштаратпӑр, зданине те ҫӗнӗлететпӗр. Строительсем кунта чӳк уйӑхӗчченех пулӗҫ. Эппин, артистсен хӑйсен спектаклӗсене ытларах театр тулашӗнче выляма тивӗ. Ҫамрӑксен театрӗ ытти чухне те ялсемпе ытти регионсене сахал мар тухса ҫӳрет. Кӑҫал пирӗн планпа эпир Мускава ҫитсе курасшӑн. Мускава тенӗрен эпир кашни уйӑхра тенӗ пекех кайкаласа килетпӗр. Халь пирӗн спектакльсем пур пике пире курчӗҫ, палӑртрӗҫ тенӗ пек ӗнтӗ. Ҫавӑн пек чӗнсе илеҫҫӗ те питӗ хаваслӑ. Гонорарсене питӗ пысӑк тесе каламалла. Пӗр спектакльшӗн 200 пин вӑл пирӗншӗн лайӑх тесе калас килет. Тата ӗнтӗ эпир планпа кӑҫал Питӗр хулине кайса курасшӑн. Халӗ инҫе ҫул та хӑратмасть вӗсене. Ҫӗнӗ сезон тӗлне килнӗ автобус ӑшӑ та меллӗ те. Пӗрре-пӗрре пирӗнпе ларса пырӑр-ха. Инҫе ҫула кайма питӗ комфортабельный автобус. Питӗ лайӑх. Пирӗншӗн вӑл пире пӗчӗккӗн те пӗчӗккӗ кирлӗ мар. Пире именно ҫакӑн пек кирлӗ пулса. Ҫитӗнекен ӑрупа ҫамрӑксемшӗн чӑн-чӑн тӗслӗх. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе ултӑ хут Раҫҫей чемпионӗ Николай Иванов Италири Туринта иртнӗ Европӑри ветерансен вӑййисенче палӑрнӑ. Вӑл тӗрлӗ дистанцире виҫӗ медаль ҫӗнсе илме пултарнӑ. Кашни ир ҫухрӑм хыҫҫӑн ҫухрӑм. Ҫапларах ҫирӗп йӗркене хӑнӑхнӑ Николай Иванов кашни куна тренировкӑран пуҫлать. Спорт – манӑн пурнӑҫ текен каларӑш шӑпах ун ҫинчен. Малтан шкул ӑмӑртӑвӗсенче палӑрнӑ, каярах спорта пысӑк тимлӗх уйӑрма пуҫласан хула, республика, ҫӗршыв шайӗнче ӑмӑртнӑ. Ветерансем хушшинче иртекен ҫӑмӑл атлетика ӑмӑртӑвӗсене Николай 2005 ҫултанпа хутшӑнать. Европа шайӗнчи ӑмӑртура вӑл пӗрремӗш хут. Ҫапах унта хӑйне тӗрӗслесе пӑхма тахҫанах ӗмӗтленнӗ иккен. Ҫавӑнпа та чылай хатӗрленнӗ. Кӑтартусенче ҫеккунтсене чакарас тесе ҫывӑхри хуласене ӑмӑртусене тухса ҫӳренӗ. Тар тӑкни сая кайман. Европӑри ветерансен вӑййисенче 10 тата 21 ҫухрӑмри дистанцисенче кӗмӗл медальсем ҫӗнсе илнӗ. Ман йывӑртарах пулчӗ ӗнтӗ ҫак ҫурма марафонра. Чӑнах та вӑл тӑрӑшрӗ те чупма, ӑна нумай чупас пулать. Ӑна чупма ӗнтӗ эпӗ пӗр сехет те 25 минут хушши чупрӑм. Кӑна чупса тухма шӑрӑх та пулчӗ, шӑрӑх та пулчӗ. Чупнӑ чухне шыв та питӗ ӗҫес килет. Ҫавӑнпа та ҫак дистанци маншӑн йывӑртарах пулчӗ. Унӑн ҫитӗнӗвӗ кунпа вӗҫленмен. Пилӗк ҫухрӑмри чупура Николай виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Спортсмен ҫитӗнӗвӗпе юратнӑ ҫемйи питӗ мӑнаҫланать. Ӑмӑртура кӑтартӑвӗсене те ывӑлӗ интернет уҫлӑхӗ урлӑ сӑнаса амӑшне пӗлтерсе тӑнӑ. Паян вара килте сумлӑн та тирпейлӗн упранакан кубоксемпе медальсем ҫӗнтерӳ ҫинчен аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Самый хакли маншӑн пулчӗ ҫак бронза медаль. Мӗншӗн тесен ҫавӑн пек шайри ӑмӑртусенче кун пек ҫитӗнӳсем пулманччӗ ман. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш медале, бронзовый медальне ҫӗнтерсе илсен, чӑнах та ман питӗ-питӗ значит, савӑнмалла пулчӗ. Чӑнах та питӗ савӑнтӑм эпӗ. Халӗ Николай Иванов ҫитес ҫул Японире иртекен ветерансен вӑййисене хатӗрленет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рифат Фаткуллин, Андрей Спиридонов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр.